Pe omyero obed miti ma bedo pa dul moni ni wan tin wacako en mitiwa tye ni pe waroc tekwaro mitiwa pe tye ni wacul kwan myero miti ma Acholi weng cung iye wanong yo me ketone obed tye. Ci man eni jami ma atamo ni ka watimo nyo kwena ma an atamo ni amiwu wun Acholi ka wukato mwaka obed i wiwu wek giti maka ka wan obino ki lok ma kit eno nyo kadi dul mukene nongo wun wungeyo odi ni man lok nyo tam ma nongo tye wek kinen kit ma gitye ka tic kit ma giromo tic kwede. Dong kong kare-ni eni gin ma tye ka timme en aye wiri wiri kit me cono kwir tye lok me bolo kwir tye i mwaka manyen ma dong odong cabit manok. Bolo kwir me mwaka-ni eni kit ma aneno kwede kare mukene kaka kaka twero bedo tye iye ci an abilegone ni lwak me Acholi pe gurwak wigi ata i kit jami mogo jami mogo calo me tim gero gin ma an alego ene ni dano gucit mere jo ma gucone pi bolo kwir gucit woko weng gubol kwir kit ma cwinygi mito kwede jami mukene ma inge koni ayela yela mogo twero bedo tye dano pe guro wigi i lok me ayela yela dano obed mot pien ita winyo kit ma jami mukene pe winyone mit pe atwero lokone ka maleng ento pe winyone mit ci awaco mere ni wun Acholi dong wudeno can dong oromo wek mwaka ni eni cokcok gamente mo keken ma nongo tye wang ma wun wudeno can iye ci kong myero bene wuwek wutero kit kwowa dong cawa ducu pe wuwek ngome jami mukene ci ka dong igiko loka an amito ni Gin ma omyero wan otimu macalo madok i lok kom kwan omyero kinong yo me ngiyo matut gin ango ma weko rwom me kwan tye piny gin ango ma tye ka kelo can i Acholi tutwalle kong kingi pe gengo mere dano ma gitye ka bino ni gimito konyo me culo kwan me timo ki gin ango gini ento atamo myero wanen peko ma tye-ni ki i lwete ka wek kicang woko. Pienne kadi ka waculo lutino ma gitye ma gukwano ento can pud tye konyo bene peke ento atamo ni myero wanong yo ma kelo alokaloka i kwo pa dano wek dano gucung pigi kengi. Bimito bene ni i mwaka manyen eni lok man me dyangi ma kot ma dong tye ka yelo ki dano-ni myero anong ludito mony walok kwedgi wek Kimed rwom me juko Karamojong me bino ka yelo dano. Yam an awaco ki ladit lobo ni myero kico dano ma gingeyo kor yo ka ma Lukaramojong giwok ki iye wek okony kor lumony. Ento nen calo gin gitye ki gung cwiny. Ma pire teke en aye wamito ni dyangi pa dano ma kitye ka gwokogi i kama myero kigwokgi gang ngat man ogwok dyange i dwole pien meno lim pa ngat acel acel. Ci ngat acel acel aye ngeyo kit ma en egwoko kwede ki limme pien dyangi ma kitye ka gwokogi i kare-ni bene two tye ka makogi mapol ma kare mukene kit me cango twone bedo tek pien jami pe kiketo alwak kata keto cwinye mukene bene bedo pe. Gin ma abitimo mukene bene en aye amito alwong ludito mony aryo ma gitye kany me divijon me angwen ki me abic kacel ki minista me kumalo me Uganda wek kong gin gutita lok man pa lubat dyang kit ma lok ogo kwede pien lok mukene ma ingeye tye ma myero kingi kore matut ci lokke dong oo bene pien an amito ni lok eni kiyubo wek kinen ngo mukene ma tye ingeye pien man lok ocito kero ki kero ci ocito ciling ata ngat ma bene openyo maro pe kacel ki ludito kaka ma gubedo ka lwongo kacokke pa ludito kaka mitte bene kicak ngiyo angagi ma gudonyo i lobo Acholi kany macalo i Pocgi ki kabedo mukene i Lamwor ki tung Kitgum kuca ki dong ngom mukene ma kibedo ka catone pien wangeyo ni ngom mukene ma kicato tim dwar kicatogi olet kicatogi ento pe tye ngat mo kene ma tye ki twero me cato jami ma kit meno pien meno enoni ngom pa lwak ci wabibedo ka ngiyogi wek kinen kit me dwoko jamine i cen. Koni awinyo ni kitye ka. kibikelo dyangi me apoka ma kibipoko cente enoni omyero gamente oti tic ada ni jo ma yam gurwenyo dyangigi con ma dong gimito kiculgi ma kitero iye gamente i kot myero gamente pe owek myero gamente oculgi ka man nene kipoko mere lumuku-ni kipok bene ci ka diki mako dong kipoko dong ma dyangi tye ka nya i cing dano ci nongo olet bimite en olette dong kicatogi bene wek dano okwa dyangigi iye ci meno jami mukene ma wabineno wabimedde ki lok ki kaka mogo tutwalle kaka acholi ma gitye i Cudan ma kupiny wek wanen ayelayela moni ma diyo dano i wang lobo kun nongo tung lukumgi agorogi ki kabedo mukene-ni wanen kit yo me jukone bene ki bene wamiti kicak nongo yo motmot me konyo lutim gang i kit me cato jamigi pien ada gitye ka diyogi ki wel ki kit me cat ma weko pe ginongo kit magoba mo maber. Wamiti bene kero me tic ki ngom ki nen kit yo mogo ma nongo giromo tic kwede wek ngom okel alokaloka jami mukene ma wabimedde ki timone en aye me nenone ni kiroco cik mogo ma tye i acholi kany pien jo mukene bene dong pe gingeyo cik ento an amito wacone ni cik ma dorowa tye ducu cik me bur, cik me nyom, cik me cako nying, cik me timo jami mapol ma mako kwowa tye ento pol dano pe ngeyo ci meno enoni jami ma myero warocgi wek okony bene me doro wi dano pien dano tye ka tar woko ki dong wamiti wanong kare kit ma wabedo ka lok ki dano lumuku odong te ker ma romo angwen abic ma peya watyekogi enoni ber meno acakine ento dong wabidok piny me cako lok ki dul mogo wabikwanyo bulu me lok kwedgi pat me niang kit ma nongo jami ma mako kwogi ki kit ma mitigi ki jami ma gin gimito tye kwede ki mon ki lwak ki ludito ki jo mukene-ni ducu. Meno enoni wabibedo ka timone wek wanen ka kwer ka ma wacungo iye. Wabibedo bene ka medde ki mako wat nyo ki roco wat ki kaka mukene tutwalle kaka murumowa. Mwaka-ni eni wabedo ki kare me cito i Alur me limo jo me Alur ker me Alur wabedo bene ki kare me limo ker pa jo Buruli. Ma wacito walimogi kunu ki kabedo mukene ci enoni pire bene tek kite maka bikonyo kare mukene kit me cato wil mukene en aye obedo ker pa jo me luo me Kenya ma gin gubilwongowa i mwaka mukato-ni mwakane bene gulwongowa ci pi gin marac an koma pe onongo obedo yot pe abedo tye ci oweko pe wao. Ento lok i kinwa wabimedde ki lok me neno kit ma nongo waromo tic kwede ki dong nenone ni kit matir aye omyero olor wan myero wamedde kwede ki dong roco ki jingo ki gwoko tekwaro ki telane ker pud pe tye mujing matek tutwal ka icito i kin gang odi gin lucan woko weng odi pe tye ki jami muromo pe tye ki kit yo me tic ma myero guti kwede ci myero wamedde ki ilo odi pien gin aye wegi gang me i acholi kany ci lutwa wun lwak me acholi man aye kwerana ma an acwalo botwu i mwaka man me alip aryo ki pyeraryo abic angeyo bene odong nino manok me donyo i mwaka manyen ci alego ni wun loko ducu myero wubed ki yotkom dok wutyek mwakani eni maber ka dok wukat bene i mwaka ma bino maber ki deyo. Kare man me karama-ni pe awinyo gin mo mutimme marac kit macalo kare mukene nongo peko me to ki lweny ki jami mukene bedo tye-ni. Gin ma wan wamito ma loyo en aye kuc ki bedo agonya i lobo Acholi kany. Apwoyo matek Lubanga ogwok wun ducu.